Si quieres comer rico sin preocuparte por inflamarte o sentirte lleno de más, mira esto. Primero sellé el pollo para que quedara jugoso y lleno de sabor. Luego agregué ajo, cebolla para darle esa base aromática deliciosa. Incorporé brócolis y champiñones que están cargados de fibras, vitaminas y antioxidantes que ayudan a tu cuerpo a desinflamarse y sentirte ligero. A primera vista pensarías que es arroz, pero no lo es. Es orzo, una pasta diminuta que sorprende a cualquiera. Y lo cociné con vino blanco y caldo de pollo hasta que absorbió todo su sabor. Es un plato completo porque contiene proteínas para fortalecer tus músculos, carbohidratos que te dan energía estable y antioxidantes que refuerzan tu sistema inmune. Lo mejor es que al no llevar cremas pesadas, es mucho más ligero que una pasta tradicional. Es ideal si buscas mantenerte en tu peso y cuidar tu salud digestiva. Y este es apenas uno de los secretos que tengo para ti. Sígueme y los compartimos juntos.